Kuphina kuphi emakhaya amadolobheni asekomplasta khona sawubona ke mbukeli sasifikile thina emavulandlela sasifikile ke thina nehlelo ilungelo lakho ethi your right silethela ke lona bukhoma la umhamba phambili SABC1 Mzansi for sure sakada sikhathi sinye futhi na ku SABC Plus ungaphinza usithole futhi na ku SABC le high mina ke ngisimpiwe Ngqongwane bekunene uma ke ungumshayeli yathi ke ukuthi luhlelo lolusha le demerit system lungakufaka inkingeni ngelicense yakho yokushayela uma ke sewutakhele emacala lamanengi emgwaqo asizingene enzabeni ethu namhla. The ARTO Phase 2 is now in effect across 62 municipalities, and motorists who ignore infringement notices could face enforcement orders that block vehicle and license transactions. What are your rights? What options do you have? And how can you avoid costly consequences? Today, we unpack everything you need to know about ARTO, from disputing fines and driver nominations to verifying legitimate infringement notices. Ngaphambi kokuthi ke sikhulume ngabantu ngehlelo lwe-ARTO asasive na umbiko. Ukuba ungumqhubi kweli kofuneka ube ngathi uhlala emgceni ngokuziphatha ezindleleni kwaye kuyomela uyikhuthalele into edibene nawe nezohlwayo zendlela ozifumanayo. Kaloku selifikile lixesha belichazwa ixesha lokungena kwenkqubo yezohlwayo ezingakhokhelele ekubeni umqhubi anqunyanyiselwe okanye ade ohluthelwe ilayisenisi yokuqhuba. Esi sigaba sesibini sale nkqubo ye-ARTO sesinatyiselwe nakoomasipala abangama-60 kweli, ukanti iNtshona Koloni ayikabandakanywa ukwangoku. ARTO remains deeply concerned about the manner in which Phase 2 of ARTO has been implemented. South Africa desperately needs better road safety and more effective traffic law enforcement. Our concern is whether ARTO has been implemented lawfully, fairly, and with the necessary system and safeguards in place to protect motorists. Umbutho lwakusetyenziswa gwenxa kwerhafu i-Organisation Undoing Tax Abuse i-OUTA ngamafutshane uthi nangona usarhoxile kwisicelo sawo esingxamisekileyo sokuba inkundla imise esi sigaba sesibini se-ARTO kodwa usenayo inkxalabo yokungahambi kakuhle kwale nkqubo. Oku kuza emva kokuba i-arhente ejongene nokumiliselwa kwalo mthetho i-Road Traffic Infringement Agency iye yaziphendula ezinye zezinto ebezikhwinisa i-OUTA. ARTO believes government and the RTIA need to provide clear answers on several fundamental questions. How quickly will incorrect infringements, enforcement orders or administrative blocks be removed once an error has been established? What happens when a municipality's system and the national system contain conflicting information? Ukanti nomba wokushicilelwa kwamatikiti ngobuxhaka-xhaka beteknoloji yenye yezinto eziphawulwe njengezixhalabisayo ngulo mbutho. Ukanti nombutho noteksi kweli Santaco uvakalise inkxalabo ngendlela ekukhawuleziswe ngayo kumiliselwa kwesi sigaba. Uthi lo mbutho oku kunganefuthe libi kushishino lweteksi. iSantaco ithi kusadingeka uqeqesho lwabaqhubi nabanini iziteksi ngalo mthetho. I-awareness ayikakabikho and kuyahlupha ukuthi i-act isiphasiwe umthetho usungenile kodwa abantu abakazi. Simboni yamatekisi khani sikhulumisana nabo ukuthi siyacela bandla wozani nizosiworkshop leyo ukuthi uma sekuthola ukuthi i-infringement isekhona bathi ithunyelwa electronically ngama-SMS nezinye indlela. Iyahlupha leyo ngoba phela thina sisebenza nabantu abadala abaningi. Okaphala uthi bengumbutho bayayithandabuza into yokuba urhulumente uzokwazi ukumelana nezikhalazo zabaqhubi abafuna ukufaka izikhalazo okanye ukuphikisa izohlwayo abazifumanayo. We don't think ukuthi bayicabange thoroughly ukuthi yes kumele ba-facilitate i-responsibility on the part of our drivers wonke umuntu nje osemgaqweni kodwa sicabangeni kahle ukuthi izokwazi ukusebenza singagcini-ke manje kuwukuthi because abantu abaningi abathola amatikiti bayafuna ukuwa-challenge la matikiti. I-capacity izoba khona yini from i-government ukuthi bawalalele wonke ngesikhathi ekumele bawalalele abantu bangabi affected ngokuthi bangasebenzi. Ukanti nabaqhubi bezigadla ezithutha imveliso nezinye izithuthi zikawonke-wonke bavakalise ixhala ngendlela lenkqubo ezokuqhuba ngayo.
khona abantu abazoqhubeka bayenze izinto ezi-wrong just because of lesinkwa esincane abathi basithola sesiyavaleka futhi ngomthetho. Mina bengithi at least aba-increase i-period bakwazi ukuthi ba-informe kahle ama-taxi drivers ukuthi no sekunomthetho othile nothile. Arto treatment isiphathe kabi because of ibe short notice and thina siwaphetha amathikithi amaningi and kakhulu and asazi siwabhadela kanjani. Difine yabona too much. Inakwela phela ngithi be boma 250 with cream. Kama sina matire ithoma ka 600 upwards. And khodiya ka fela ya double. Khoja go ntse patela 1000 something. Na no gale ina define for short ma 5000. Teta mnegi patala. Kule expire ka November. Kule patala ka njuje. Sithetha nje abanye abaqhubi sebeqalile ukuba zizisulu zezikrelemnqa. My disc is expiring in 2 weeks' time, and then I got an email from Natus yesterday morning, and immediately it said that, and I've got the email here, that said if I don't, important notice regarding your traffic fine, if you don't pay now, it's going to cost you a lot more money and it has to be done now. And I clicked on the payment link and they stole 9,815 Rand out of my account immediately. Then afterwards, I was told about this scam when I went to the bank. Kungoku nje i-Road Traffic Infringement Agency RTIA ilumkisa abaqhubi ukuba bahlale bevundlile baqinisekise ukuba imiyalezo abayifumanayo nge-email yenyanisekileyo. Ithi le agente abaqhubi mabathobe izibilini beze ngaphambili uzokwenza izicwangciso zokuhlawula amatikiti abo ngezavenge xa zixhome kakhulu izohlwayo zabo. Nobathembu Zantsi ilungelo lakho. Sibonga lombiko manje ukhuluma kabanti ke ngehlelo lwe-ARTO leselingene ku phase 2 asimukele Monde Mkhaliphi lokhulumela i-Road Traffic Infringement Agency i-RTIA ngalabafishane. Monde sabonga ukukhulu usihlanyela nathi. Thank you so much for joining us. SMPwe sabulela nakubaphulaphula nakubabukela ekhaya. Siyabonga kakhulu ke. Sesibonile ke some of the viewers and some of the consumers here bakhala ngekuthi ke it's been short notice and bakhala ngikuthi vele yaba frustrate ke ema motorists lamanengi. Asichaza abantu ukuthi njengoba sesingene ku phase 2 kusukela ku July last month yini lo phase 2, what does it mean? Next ke yini ama changes la ngenile ke ku phase 2? Simphiwe sibulele kwakhona sawuthi sikhumbule ba lo mthetho sike sawuvavanya apha eTshwane naseJohannesburg ixesha elininzi. Ngexesha besiuvavanya apho kwamasipala ababini siye saphuma ke sabachazela abaqhubi balo mthetho uzawusebenza njani na. Sizamile saya kwindawo apha bakuyo kwi-taxi rank nakwi-malls saphuma nakwezo sasazo sabacacisela lo mthetho uzawusebenza njani na. Siyathemba kuba lo information bayifumeneyo ngelo xesha at least iza kubancedisa ba bakwazi ba bawuhlafune lo mthetho bakwazi ba bawusebenzise. Njengoba usitsho ke ba testile okoqala ama-pilots eTshwane naseJohannesburg ngoku siyangena kwamasipala abayi-60 aba masipala nakubo bakuwo amaphondo asibhozo aseMzantsi Afrika. Lo nto ithetha into yoba ngoku izawutshintsha indlela amatikiti ezendlela alawulwa ngayo kuba sawuthi sikhumbule uba ngaphambili bekukho le nto kuthiwa yi-Criminal Procedure Act. Amatikiti ezendlela ephethwe ngalo mthetho kukhutshwe ezinto kuthiwa ngo-Section 56 notices. Ngoku kwamasipala bagqitywa balulwa ngoku aba bayi-60 plus 2 iJohannesburg neTshwane kuthetha uba kungena u-ARTO ngoku. Loo nto ithetha into yoba ngoku indlela amatikiti azawuphathwa ngayo izawukhawuleza kakhulu. Kuba ingxaki eyona inkulu ngabantu abaqhuba bangathobeli umthetho wezendlela. Loo nto ibangela uba ngala mthetho wakudala la matikiti aphele angayi e-court ezinkundleni. Ngoku uzawukhawuleza uba ngaba umuntu uthe uphula umthetho u-ARTO uzawuthi iza ngaphambili ngexesha elikhawulezileyo ukwenzela uba eli tikiti likwazi uba lisonjululwe. Okwesibini njengoba lo mthetho ungena nje yona nto intsha yoba sizaba nomthetho omnye ngokwapha eMzantsi Afrika. Ngaphambili omasipala ngamnye bebe nomithetho yabo. Fumanisa uba xa uqhuba eMusina unikezwe itikiti mhlawumbi kuthi uba ngabe ugqithe kwirobhothi obomvu unikwe itikiti kuthiwa hayi ufayinwa i-1,000 Rand. Kodwa uyahamba uye eMangaung for ukophula umthetho omnye kuthiwa hayi uzawufayinwa i-800 Rand. Ngoku azawufana wonke amatikiti aseMzantsi Afrika. Sizaba nale nto kuthiwa yi-Common National Contravention Register. Umqulu wawo wonke abantu abophula umthetho wezendlela uzawuba sendaweni enye ajonge ngendlela efanayo. Nasikhuluma ngama-municipalities lang 60, why 60?
is not supposed to be national. Wesiya apho silento kuthiwa sikwilento kuthiwa yi-roll out ngoku. Sinezigaba ngezigaba. Siqalile phaya ku-2 satesta ngoku saya koomasipala abayi-60. Indlela esiye ngayo kumamasipala abayi-60 siye sajonga ngabo amasipala abayebeza kuthi bathi hayi bona bazabe beredi ngenxa yoba bakwazile ubaqeqesha amagolfisa wazabendlela abo aredi. Okwesibini babuzisile bonke ubuxhakaxhaka banazo ikhompyutha njengoba njengomthetho omtsha ngoku kuzaba kwiikhompyutha ezintsha i-system ezintsha. Okwesithathu banazo neencwadi abazisebenzisa zakusetyenziswa kuba ngozawusetyenziswa iincwadi ezintsha ekuzawuthi kubhalwe kuzo amatikiti ezindleleni. Nabo babenonxulumelana kunye nepost ke ngoku. Ipost kubo bonke abamasipala siya kubo ngoku ziredi ukwenza uba lo mthetho ulanduka uqhubekeke. Sizawuphinda ke ngoku siqhube ke ngoku ngokuya koba redi kwamasipala sigqibela ngabayi-260 and then songeza abanye abayi-151. Nabo baxakekile ngoku bayalungisa kwenza uba xa sithe ixesha labizwa kwathiwa bayangena ngomhlothile nabo beredi amagosa wabo abeqeqeshiwe. Kodwa yona nto ibalulekileyo Simphiwe yabalula kakhulu kule clip yakho yangaphambili yile nto kuthiwa yi-public education. Kuba phambi kwalo mthetho ungena funeka abantu sibazise ngendlela ecacileyo bonke uba lo mthetho uyeza ngohlobo kwaye uzabachaphazela ngohlobo bona bengabantu kunye nebhizinesi izawuchatshazelwa ngohlobo. Sithetha nje ngoku siqalile sayigqiba abamasipala abayi-60 saya kwaba bayi-151 nabo sibacacise uba lo mthetho uzabachaphazela njani na. Ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi sigcizelele ukuthi akusiyo umthetho lomusha lo kepha nje i-amendment lokusho ukuthi ke kunelishintsho loluthide. Maybe if you could just take us through ukuthi ngimaphi ke lama changes that have been introduced sivile ukuthi kunema elective options that are available to bashayeli ukuthi what are those options? Unyanisile Simphiwe ngaphambili uthi xa ufune utikiti ufumanisa uba ngokwelo tikiti uyanyanzeleka uba uhambe uyolibhatala noba unaso isikhalazo unalo ikhwiniba elithile. Ngoku umthetho we-ARTO uthi bangaba uye kwathi wophula umthetho wanikezwa itikiti uzawuthi unikezwe ezi rights ezi options okanye ezinto uzothi ukhethe kuzo kuba eyona into iphambili umthetho uyasikhuthaza thina singabaqhubi uba masingahlali sinamatikiti. So uyasivulela zonke indlela. Yokuqala uthi bangakube netikiti iza ngaphambili uzawufumana lo 50% discount bangabuyile kumasipala wakho wabhatala within i-32 days period. Indlela yokuqala leyo. Okwesibini uthi lo mthetho bangaba unekhwiniba uyakhalaza uxolanga iza ngaphambili kwakhona even nakule 32 day period uzochaza uba hayi ndakhalaza. Okwesithathu ezi options yoba ubangaba unetikiti ele above i-750 rands uyakwazi uba uye ngaphambili ufike ucele bana phaya uthi ndicela elitikiti ndilibhatale ngezavenge. Kuyenzeka ngamanye amaxesha ke kukho nale ndaba kuthiwa yi-redirecting or i-nomination of the driver apho umntu atyumbe umntu lowo ebeqhuba imoto. Masithi kuyenzeka mhlambi umntu othile owner i-ambulance okanye itaxi okanye i-trucks uqeshe abantu lamatikiti bangaba uphule umthetho umntu imoto yakhe yabethwa itikiti lekhamera liyaposelwa kuye ke ngoku xa lifika kuye ke ngoku driver hayi lo owner liposelwa ku-owner kaloku. Andithi kaloku into eyenzeka imoto uyaqhuba endleleni libethwe itikiti lekhamera. Ikhamera ayizomazi uba ngubani oqhuba into ebhaliswe ngayo imoto itrakhi leyo ibhaliswe nge-owner. So lizawuposwa ke ngoku laa tikiti liposelwa ku-owner. I-owner xa ifika kulo izawuthi ijonge lithi eli tikiti lifumene ku-N2 ngaseMangaungu. Ngubani kanene ndimqeshileyo beqhuba le trakhi ngale mini? Ufumanisa uba ngumkhaliphi beqhuba le trakhi. U-owner ke ngoku izawuthi mkhaliphi njengoba ndikuqeshile uba uqhube le trakhi nje nali tikiti lifikile. Ke ngoku yena uzawuthi agcwalise ifomu alithumele kuye umkhaliphi la tikiti uba ibe nguye ke ngoku e-responsible for loo tikiti. So isebenza ngolo hlobo ke ngoku zizo ezi option. Kodwa omnye umcimbi obuye wabalula kakhulu Simphiwe ngulo mcimbi yoba abantu kufaneleka amatikiti bangawa-ignore bawase iso ngalo lonke ixesha bawaqaphele kwaye ba-acte qho xa ifika kuba into eyenzekayo iya kulaa mcimbi ubukhe wawubalisa we-enforcement order. Nawe sizawuphinda mhlawumbi siwucacise kuba i-enforcement order yona ithetha uba itikiti elo uyakwalinaka likubhloke ke ngoku uthi ke ngoku xa ufuna
kuvuselela i-license disk yemoto yakho okanye i-driving license uzawufike ngoku likulinde phaa ngaphambili likubloke ke ngoku ungakwazi up until ube kanti uye walibhatala okanye ke uba ngabe unezizathu ufuna zikhatywe ngalo uzizise ezo zizathu and then likhatywe ke baliyakhatywa. Alright, bamkhale basishiye khona lapho ke mbukele sithi sishela ngasetitolo asihlangana futhi nasibuya emarket leli lungelo lakho ungasanyakade siyabuya khona manje. Sawubona futhi mbukela tincingo tethu setivuliwe ukuthi ke nawe ngaba ingcenye yalenkulumo yethu namhla uvakalisa ke timvo takho. You can call our participation lines right now on a studio guest. They are on the screens right now. 0117140670 noma ke 0117140674. Ungasithumela futhi na WhatsApp ku 0608449857 or you can email your views to consumer@sabc.co.za or interact with us on our Facebook page. Namhla ke sikhuluma ke demerit system sesivile ukuthi ke kuna phase 2 noma sesingene ku phase 2 wale demerit system ye ARTO ikakhulu kade uma ungumshayeli unemathikiti uba nesiciniseko ukuthi ke uyalalela luhlelo namhla ukuthi ke utawusitakala kanjani nekuthi ke yini kumele uthi ukwadi yini kumele uthi ukwende kuze ukuthi ku-avoid ukuthi ungene ke etinkingeni namhla ke usichazela abantu ukuthi ke the other option that is available to us as the motorist in let discount within a 30-day period. So 30 days from what date? From the 1st of July or from any other date? Kuyaxhomekeka i-30-day period Butsimpiwe iqala ubala ngalamini ulifumana ngayo itikiti. Uba ngaba itikiti liyethalani kwakuwe endleleni zi-traffic officers uyamiswa ukuthi uphule umthetho ubhalwe itikiti mhlawumbe ukuthi hayi buhamba ngesantya esiphezulu ubhalwe idate kuthi idate ileyo yanamhlanje kuthi 25 08 eyaqala uyabala ke ngoku i-32-day period. Kuyenzeka ngamanye amaxesha uhlobo lamatikiti esiwafumana ngalawo athathwa zikhamera andithi uyaqhuba endleleni ikhamera ke ngoku iregister isiba hayi uhamba ngesantya esiphezulu la tikiti liyahamba ke ngoku lothunyelwe epost office. Abantu base-post office nabo ke ngoku baza kuthumelela inotice ekhaya bathi pasile eposini unetikiti kufanele uyolanda itikiti le-ARTO liphuma ke ngoku nge-registered mail. It means kufanele uhambe uyolisayinela ke ngoku. So i-30-day period ayiqala ubala ngalamini ububethwe ngayo ikhamera liqala ubala ngale mini ke ngoku ulisanelayo ulithatha ngayo eposini. Ihamba ngolo hlobo ke ngoku from that day uyakwazi ke ngokubala uba qualify for that 50% discount. Kodwa into ezawuthi sizame siyikhuthaze kubaqhubi eButsimpiwe loba amatikiti xa sifikele zezinotice ekhaya masihambe siyowalanda lamatikiti eposini. Ungathi hayi bangaba ndilandanga it means akho nto izakwenzeka umthetho ungasecaleni lakho kuba into ezakwenzeka kuba bangaba kulandela tikiti zona insuku ziyaqala ubala ke ngoku kumatshini kuba i-system lena i-automated i-computerized yaqala ubala ke ngoku phaa kwikhompyutha once kufike ngoku i-32-day period le igqithe elaa tikiti ke ngoku liyenyuka ke ngoku lize ku-Road Traffic Infringement Agency or Authority kuthi apho ke ngoku sathi sikhuphe ke ngoku courtesy letter ke ngoku nayo leyo ikhumbuzayo uba ngomhla othile uphule umthetho endleleni hamba ke ngoku uyolanda itikiti. Nakhona izawuphinda ibale ke ngoku ilinyuke kugqithe enye i-32-day period or up to 64 days. Xa uphinde ke ngoku akwaye eposini ke ngoku uyolanda itikiti ikhompyutha yona ayimanga ayizolinda uba hayi ude uyolanda eposini nenze igqithe inyanga ezimbini ezintathu lizawunyuka ke ngoku la tikiti sikhuphe le nto kuthiwa i-enforcement order kuba ngaphambili abuthi umuntu ubunetikiti athi hayi ndibhaliwe walithatha loo tikiti alifake ku-cabin hold okanye afike alibeke naphinda hayi loo nto ayisozindisekhosa kho nto izakwenzeka nto izoya court. Ngoku into ezakwenzeka ngu-ARTO ngoku yona nto ibalulekileyo uba izawuthi ke ngoku umntu xa ethe akalinaka eli tikiti akalisela ngqalelo waliwola wali-ignora izawubangela uba ke ngoku le nto kungene le nto kuthiwa yi-enforcement order ugingxi
ke ngoku apho uzawuthi uvaleleke ngoku ungakwazi uvuselela amaphepha okuqhuba. Xa ungakwazi uvuselela amaphepha wakho uzawubethakala emotweni yakho ne-driving license yakho, even ne-professional driving permit yakho awukwazi ukuyivuselela. Yiyo le nto ke ngoku lo mthetho sithi siyabacela abaqhubi njengoba ungena nje lo mthetho, xa ufumene itikiti zama uba ukhawuleze uya ngaphambili uyothetha uba ndineli tikiti ndingalisombulula njani, ukwazi uba ubenefithi kuzo eza options ubuzichazile Butsimilo zawuqala, la 50% discount ne-right kwaba ufaka amaphepha i-representation ukwenzela uba bangaba unamakhwiniba, uzisa amakhwiniba lawa ngaphambili kunye ne-evidence uthi ndinamakhwiniba ngohlobo nohlobo. Bangaba ufuna uredirect eli tikiti unominator udriver unominate bayilo lakho, okanye bangaba ucela ubhatala ngee-installments ubhatale ngee-installments. Nantsi into ebaluleke ngawo la malungelo sizamba sithi abaqhubi masiyiyeke le ndaba sithi iseza yama-points, kodwa ngoku masijonge amalungelo lana siwanikwayo ngulo mthetho. Bayasikhuthaza uba la matikiti sikwazi uba siwasombulule. Lo munye utati buta ukuthi angawubhadala yini amatikiti nangabe uwathole before the 1st of July, before le Amendment Act ithathe effect. Where i-Amendment Act ingenile on the 1st of July kwaba umasipala, kodwa nazi indidi ngendidi zamatikiti. Akhona la matikiti siwafumene phansi ko-criminal procedure o-section 52 lawa amadala, wona azawuthi nawo ufunele siye ngaphambili nawo kuba nawo azonyamalala, masiye ngaphambili nawo afike asonjulwe. Uba kufuneka sibhatale bangaba sifuna uwakhaba siwacontest, then ungene ke ngomthetho we-ARTO. Amatikiti ka-criminal procedure lawa ngaphambili awazosonjululwa ngale mthetho omtsha. Only amatikiti abangene ngale nyanga kaJuly, 1st of July 2026 uza ngoku azawuthi wona asonjululwe ngomthetho ka-ARTO. Okay, got you. Yes. All right, let's take our first caller. Sinacubani lapha e-Eastern Cape. A very good afternoon to you. Sakubona uhlelo sawubona. Sawubona baba, kunjani? Siyaphila kunjani baba? Siyaphila Nkosi. Khuluma nathi baba. Talk to me. Bhuti ngilombuzo manje. Lo mthetho omtsha mothi ungena nge-1 kaJuly ne? Yes. But ke ngoma ndithi kusenetikiti before lo mthetho, and then mna njengandilapha e-Eastern Cape itikiti lami lalise Cape Town, so ngoku I tried uba ndifowune ndizama ukwenza i-arrangement, then kwathiwa ngokufuneka ndimove njengandise-Eastern Cape funeka ndiye eCape Town kwiikhothi zaphaya. Imagine ke ngokuphinde yenye imali ukhwela uye le. U-ARTO kanakwazi ukwenza indlela noma uphi mhlawumbi unelo tikiti kuloo ndawo, xa ufuna ukwenza arrangement kuloo ndawo kuyo ikwazi ulungiswa loo nto. Yo, Cobani umbuto lomhle kakhulu loyo. Ukhona ke Butmonde lapha ke utasichazela ukuthi kumele sente njani. He's actually asking a very, very pertinent question. Ubalulekile lambuzo wombukeli Butsimpiwo kuba unyanisile yenye into ibikhona ingxaki ekhona ibikhona ngaphambili. Yoba bangaba uphule umthetho umusina uhlala eKimberley kunyanzeleke ngokuba udrive uye umusina uyolibhatala khona lo tikiti. U-ARTO ngoku uzaba nalomqulu ndithi umnye i-National Contravention Register, kwaye enye into esiyenzileyo singu-RTIA siyasenza i-ARTO service outlets kuzwe lonke. Zikhona i-service outlets esinazo eMonti, zikhona i-service outlets ezikhoyo eGqeberha, sikhweze siye naseKapa, sinyuke siye eKimberley, siye nasemafikeng, kuyo yonke musina all the way to Mbombela. Lokushothi akude isidingo sesi ubuyele lapho. Isidingo sokuba aye khona. Ngoba uthi yena nakafona bamtshele ukuthi vele kumele aphindze abuyele eCape Town. Hayi, xa ingena u-ARTO izawuphela yonke. U-ARTO yenye into azama uyilungisa yoba kufunyanzeleke uba uye kulaa ndawo. Into ezawubalulekile funeka athethisane nabo uba ngaba kuyakwazi uba mhlawumbi ukhona umntu oseKapa kuba uphantsi ko-criminal procedure loo ndawo. Ngoku njengoba-ARTO engena uba ngaba uphule umthetho use-Solplaatje, uzawukwazi uba unikwe i-bank account okanye uye kwi-service outlet yethu. Bangaba useMangaung bhatele kwi-service outlet okanye sinazo nebhanki esebenzisana nayo uStandard Bank, uFNB,
kunye no-absa Alright. ezo bank you can go as long as uba ukota into ebalulekileyo bhuti Simpiwe yilaa 16 digit number i-reference number laa number inamanamba e-16 funeka uyibhalile as a-reference number nawubhatala ebhanki. xa ubhatala Okay. ebhanki. Alright, Cubane sathemba uthi kusitakele kulo hlangothi you don't have to go to where you committed that offense. Akhona ke ama-service centers ke in the different parts of the country and khona ke leyo number the 16 digit reference number lekumele ukuthi uyithole ngiyo kulo tayisebenzisa ke uma ke uyobhatala ebhange and I hope that answers your question. Thank you so much for your call. Mbukele ke let's pause it right there and take another break. Hlala kanye nathi ke mbukele ungasanyakadi. Leli lungelo lakho siyabuya khona manje. Welcome back, Mugele. We're still taking your calls on 011-714-0670, noma ke 011-714-0674. You can also send us a WhatsApp to 060-844-9857. Ungasitfola futhi na ku Facebook. If you've just joined us, Mugele, namhla ke sikhuluma ke ngemthetho lomusha noma ke i-Amendment Act ye-ARTO, no ima-infringement notice. Kuthi nambe unemacala asemgwacweni, ama-traffic fines. Nyalo ke sekulula ukuthi ke ungakhuluma nema-authorities, ukuthi ke unegotiate i-discount up to 50% within 30 days from leso sikhathi lapho uthole khona leyo infringement eposini and ke sesikuvikele lokunye ukuthi ke phambilini bekumele ukuthi nangabe uthole lithikiti sanyabekisa ke ula eGauteng uthole kwaZulu Natal for instance, you don't have to go back to KZN to pay that particular ticket. Manje sekunama service centers ke all over the country. It says since this particular act has been implemented in 62 municipalities, kunema service centers throughout the country. Like mele usutfoleke e-reference number, that 16-digit reference number, ubhadale ebhange. You don't have to go back to where you are or where you committed that particular traffic offense. Namhla ke sinamonde Mkhaliphi ubuya ke RTIA utasichazela ke ngako konke lokumele sukwadi ngamalungelo akho uma ngabe ungumshayeli noma ke you are a motorist. Now one of the options is to dispute an infringement notice. Khulumile ke ukuthi ke i-option lenye ukuthi ke ukhulume unegotiate i-discount, lenye ke option ku-dispute i-infringement notice. On what basis can that dispute be granted in my favor? Ubalekile lo mbuzo Simphiwe kuba kunqobi ngaphambili ubuthi bangaba kuthiwa wophula umthetho wezendlela ukuthi wophuleke bhatala. Ngoku ARTO uthi bangaba unezizathu oqonda ebazi yabambeka iza ngaphambili nazo uzokwazi ba udispute okanye ulikhabe elitikiti uthi hayi andihambisani nendlela elitikiti endilifumene ngayo. Uyakwazi ba mhlawumbe ngamamaxesha uthi hayi uthi bekukho imeko ezithile apho mhlawumbe kuye kwanyanzela ukuba mhlawumbe ubalekise ngespeed esiphezulu. Masithi kuyenzeka mhlawumbe even abantu abaqhuba imoto zasemthethweni mhlawumbe abantu abangamapolisa mhlawumbe umuntu ebebaleka mhlawumbe eleqa umuntu ophule umthetho. Uyakwazi xa litikite lafika ke ngokuphaya emapoliseni kuyachaza ukuthi ubani bani beqhuba iveni ngolusuku yaze yafumana itikiti kwenzeke njani kuthi athi achaze ba hayi ngolusuku oluthile bendileqa umuntu ophule umthetho siye sakwavulwa nanso icase ebangela bandicela ba elitikiti ba malikhatywe ulidispute ke ngozo zizathu bangaba unabo ubungqina ophelele. Uyakwazi ngamanye amaxesha mhlambi ubukwimeko mhlambi ebuthathaka mhlambi ubucinga ba uyalandelwa ngabantu abathile mhlambi abafuna ukuhijacka uzame ke ngokuzama ubaleka mhlambi ubaleka kodwa into ebalulekileyo ba ekugqibeleni makube khona ubungqina. Makuyenzeka mhlawumbe ubuzama ubuleqwa uhamba uyomisa epolice station mhlawumbe uchaze ke ngovula icase uthi hayi ngolusuku oluthile kanye ngalomzuzu bendileqwa ndizovula icase ndiyahamba kukho abantu abandina ubhale phansi ke ngokuthi yiyo isizathu kuba endibangela ba ndigqithe kula camera kanye ndophule umthetho kanye ndigqithe kwesa speed sibekiweyo. So ziyavela ke kuzo zonke ezinkalo zintathu zalomthetho. Okokuqala pha ku elatikiti xa ufumana kula first 32 days uyakwazi ba naphaya uzise izizathu. First 32-day period uzizathu your right to submit a representation is still available napakula first 32 days period. Even xa ufumene icourtesy letter iphuma ukuthi singu Road Traffic Infringement Authority uyakwazi naphaya uzise i-representation uthi hayi ndiyalikhaba elitikiti ngezizathu nezizathu nabo ubungqina
ebangela uba kusenokwenzeka liwe nakweliphi necala lisenovunya kweyitikiti lakho likhatywe okanye kuthiwa hayi simile uwophule umthetho uwophule. Naxa ufikilela phaa kwesasigaba se-revocation of enforcement order uyakwazi uba naphaya uzise izizathu kuba kuye kuthiwa bhatala the full amount okanye uzise izizathu ewufuna lo mthetho kuba amalungelo wakho wona ahlala ekhona akhona kanye apho ilungelo lakho lithathwa khona. Uthi naphaya okanye kuyenzeka nathi singu-Road Traffic Infringement Authority sigqibe sithi hayi uwophula umthetho and therefore but ngaphezulu uyakwazi aphile uye kwenye isigaba kuthiwa yi-ARTO Appeals Tribunal naphaya uze izizathu zakho uaphile naphaya uthi hayi andixolanga ngendlela elitikiti endilinike ngalo. Uphinde ungaphinda nalapho uphinde unyuke uba ngaba uxolanga ziziphumo ze-ARTO Appeals Tribunal uye e-Magistrates Court. Nalapho uzawufike ngokuzise izathu kodwa sawukhumbula uba ngasigaba sinye esinyukayo xa umana uba kuzawufuneka ngokubekho le nto i-admin costs ufanele uyibhatele. Ingeyondlela ke ngoku ekudiscourajayo leyo kuba ilungelo lakho lona funeka ulikhusele ngalo lonke ixesha. Right. Let's take another caller. Sinadumisani ulapha ke Thembisa sakumele ohlelweni sawubona. Ninjani baba? Siyaphila kunjani baba? Siyaphila. Siphilile baba. Khuluma nathi baba. Nginombuzo othi unamatekisi awu-20. Lamatekisi lawa eza namathikithi wonke lawa speed trap. Ama-speed trap abiza mina wonke lamathikithi. Ngenyanga mhlawumbe uthola ukuthi close to 800,000 eyenzekayo. Ngizophelela phi mina ngalamathikithi wama-speed trap because angidrive mina. Nginamatekisi angidrive kodwa inkinga yami engibhekana nayo awu-20 amatekisi and kula matekisi awu-20 ngithola amathikithi every day. Kuyenzeka imoto iye Camden Park ishaya i-speed trap iyabuya ishaya i-speed trap konke lokho kuza kimi. Ngizokwenza njani mina ngizobhadala kanjani kusho ukuthi vele mina ngeke ngisaba ne-license. Hayi ungakhathateki ke Dumisane sichazile ke leyo phambilini kepha ke ukhona ke bakamkhaliphi lapha ke ubuya ke Road Traffic Infringement Agency utakusita kulelo hlangothi ungamsita kanjani ke? Ubalekile lambuzo kaBhuti Dumisane Simphi ubaleke kakhulu utsho uthi mhlawumbe unamateksi ayi-20 uqeshile abantu abaqhubayo bayi-20 i-speed traps amatikiti aphoselwa kuye xa ifika kuye u-ARTO uthi enza le nto kuthiwa i-nomination of a driver uchaza uba ewe ndinguDumisane ngoku ndiqeshe umkhaliphi ngala mini laa teksi ibisiya eCampton Park ibiqhutywa ngumkhaliphi so uzawugcwalisa laa form i-form 1 pager ozawuthi uyigcwalise and then kunominate umntu lowo ebeqhuba and then elaa tikiti ke ngoku lizawudilithwa kodwa into ebalulekileyo Bhuti Simphiwe efuneka sizame sicacisele ii-owners yoba nabo babalekile abaqhubi babo babacacisele ngalo mthetho kuba asifuni uba kubekho uxambulisano nengxubaxaka nongavisisani phakathi kwabaqhubi nee-owners. Nabo xa i-redirect eli tikiti funeka ibe nalo mntu kuthiwa ibe yi-fleet manager naye njenge-owner bekanti ufully informed about lo mthetho so that akwazi umcacisela athi hayi andilwi nawo kodwa ngokomthetho kwa-ARTO nango amalungelo akho. Lokusho that the burden of proof is on the owner. Lokuchaza ukuthi ke on this particular day ngubani beka driver. Yes, exactly. Yes. All right. It is only otherwise bangabakakwazi uprova ke ngoku elatikiti lizawuhlala kuye. That's why efuneka avisisane nabaqhubi bakhe ababaqeshileyo. All right. For now let's take another commercial break mbukela sihlangane futhi nasibuya etitoli. Leli ilungelo lakho siyabuya khona manje. Sakumela futhi mbukeli khumbula ukuthi incingo tethu soloti ivuliwe ukuthi nawe ungaba ingcenye yenkulumo yethu namhla ungashaya icingo khona manje la e-studio ku-011 714 noma ke 011 714 ungasithumela futhi na WhatsApp ku-060 844 9857 or you can email your thoughts to consumer@sabc.co.za. You can send our topic suggestions or you can ask questions there or you can even post your comments or your questions on our Facebook page. Ungasithinta futhi nasetinkundleni tethu tekuxhumana. Now, Baba Mkhaliphi, just to link another question to the question that we had from our viewer, Babe Dumisane lapha ke eThembisa.
kuthi-ke nangabe ngina-driver wami and akasasebenzi, is no longer working with me, akasasebenzi and angisakhoni-ke kumtrace, akasatholakali kanti ungishiye nencwaba yamathikithi. So lapho-ke who bears the honors of paying those tickets? Isala ngami noma isala na-driver? Into ebalulekileyo Simphiwe yoba uba ngaba i-owner iqesha abantu, it's important ba ibe ne-system ecacileyo estrongo ye-fleet management, and it une-fleet yemoto 20 taxis ezikhoyo. So you need to have proper system so that you are able to keep records of all your employees, all the people who operate your cars, your drivers. You need to have proper system. That's why you need to have a fleet manager ezakwazi kwenza ba noba umuntu uhambile after 3 years, after 4 years, uyakwazi ubuyela phaa kwi-archives zakho ba hayi ngonyaka ka-2022 imoto yami yayiqhutywa ngubani nguye umuntu ofanele bayi-response for eli tikiti, lilonke mandizame ndilithumele kuye noba uphi na. I-system izawukwazi umtracer yona uba uphi na ngelo xesha, ithunyelwe kuye loo tikiti. Andithi iinkcukacha zakhe zikhona phaya, i-postal address yakhe ikhona phaya kwi-system, ikhona ne-email address yakhe, ne-cellphone number yakhe. Elaa tikiti lizawukwazi uba lithunyelwe kuye ke ngoku loo mntu leyo, ibalulekile loo nto leyo. Which means ngalikhona kuli-redirector ke le tikiti, once now onke lama details of this particular driver ngali-redirector to RTIA. Yes, yes. Uba ngaba ulithumele phaa kuthi hayi uzawugcwalisa lo form R207 and then uyazi uba eli tikiti ke ngoku uyakwazi uba uridirecte kuloo mntu lowo. Ulithumele kuthi hayi eli tikiti ngubani endandimqeshile, nantsi ikopi ye-driving license yakhe, nantsi i-ID number yakhe. I-system yethu is going to be able to pick up uba i-address yalo mntu iphina ngoku, loo tikiti lithunyelwe kuye ke ngoku. Fair enough. Let's take another caller. Sina David ulapha ke Hammanskraal. Very good afternoon to you. Welcome. Yes. Baba David, sakumola hleli baba, sawubona? Sawubona baba njani? Siyaphila kunjani? Ni right baba. Hayi siyaphila. Baba wazi umshayeli wamateksi yabona? Ana umshayeli wamateksi endleleni bangibhalela ama-tire and then bangibhalela ama-windscreen for 2 times. Okay. And mawuthatha itikiti unikela umnikazi weteksi angayibhadali lamatikiti. Umnikati weteksi uthi alibhadalwe nguwe leli tikiti? Uthi usho yena ukuthi uzoyibhadala. And mawufika endleleni uthola ukuthi kunalaba wabona laba basi-check amatikiti. Yes. Yeah, bakutshele ukuthi wena unama-enforcement amatikiti so angakabhadali. Lamatikiti asuka atholwe ngibani, nguwe noma ngile owner yale taxi? Amatikiti abhalwe ngegama lami, nge-ID yami, mara imoto asiyami. Isuke i-driver ngibani le moto? Ngoba kumele sithole lokho. Isuka i-driver yile ese-drive. Okay. Lokusho ukuthi-ke yeah, ngoba sesichazile ke phambilini ukuthi nangabe imoto i-driver nguwe, lokusho ukuthi-ke nguwe ke lotawabhadala lamatikiti. Noma ngabe le moto ayisiyo yakho. Yeah. Ngoba sesichazile ukuthi ke i-owner yale tekisi uma ke athola lithikiti lelisegameni lakho utawucela wena ukuthi ulibhadale ngoba nguwe bowushayela le tekisi. Kepha ke ukhona ke baba Mkhaliphi futhi utawuza abagcizelela ke leyo nkulumo lesivetile ke ngaphambilini, just to refresh remind some of our viewers ke. Zinto zimbini ezikhutshwa ngumbukeli Bhuti Simphiwe. Yoqala uthi yena uqhuba imoto akayi-own le moto, and then le moto ine-owner yayo. Imoto ingxaki lapha emotweni, windscreen ikrekile. So into eza kwenzeka phaya kuzawukhutshwa amatikiti amabini. Elokuqala itikiti lizawukhutshelwa umuntu lo uqhuba imoto, kuba okokuqala thina singabaqhubi kubalekile noba uqeshiwe uchaza uba andinayiqhuba imoto engekho semgangathweni. Okwesibini elaa tikiti lesibini eliloba imoto yirongo nalo lizawuposelwa kubani, kwi-owner. So zizaya kubo bobabini, kodwa ke ibalekile loo nto uba umphulaphuli ayibone ngolo hlobo loo nto uba kuzawuphuma amatikiti amabini kuba nawe ungumqhubi, uyi-employee, uyi-driver eqeshiweyo. You should really ungavumi uchaza uba le moto ayikho semgangathweni, amatayara awekho rongo. Kodwa ke into ezawuthi siyikhumbule njengoba umthetho we-R2 ungena nje Bhuti Simphiwe, laa nto yoba umntu ngoku amatikiti ebefikile angawanaki kuthiwe imoto yakho ngekho semgangathweni 3 months or 4 months ago. Ngoku into eza kwenzeka nawe uyi-operator, uyi-owner, i-operator card yakho izawuthi you won't be able to renew it kuba ngoku unamatikiti amaninzi e-R2
ongawabhataliyo. So u-Arto ungena apho ngoku izawuphela into uba amatikiti xa ifikile nawe uyi-owner uthi hayi le moto yayiqhutywa ngubani, noba wumqeshile umntu eqhuba imoto leyo engekho semgangathweni, nawe uyi-owner uzawufikelwa ngamatikiti e-Arto. Xa ifikile amatikiti ungawahoyi, nawe ke ngoku uzawublokwa ke ngoku iimpepha zakho zoba urane ifleet yeteksi, izawuthi ungakwazi uyivuselela ipemit yakho. Lokho amafishane ke imoto amatikiti la dealer ne-unroadworthiness including amathayi, cracked windscreen, ama-mirror ukuthi awekho noma aphukile, umsebenzi we-owner leyo, not necessarily the driver. Noma ngabe nguwe lo driver beka-driver ngaleso sikhathi leso. Umsebenzi we-owner azathunyelwa, kodwa nayo owner, that's why ukuthi makube kwimvisiswano phakathi kwe-owner nomqhubi. Kuba uma ngabe umqhubi uthi mhlekazi le moto ayikho semgangathweni, amatayara awekho wrong, masilungise la matayara, kuba nam njengomqhubi omntu omqeshiweyo izamchaphazela le nto la matayara. So that's why sithi mawungabikho bakungavisisani kuthiwa hayi qhuba le moto okanye ndizawugxotha, mayingasebenzi ngolo hlobo loo nto leyo. Umqhubi, i-owner, kufanele naye iba irresponsible, imoto yayo iba isemgangathweni, kuba izawuchaphazela umntu lo imqeshileyo ngumqhubi, ichaphazele kunye nebhizinesi yakhe. Kuba xa ingakwazi ngokurenyuwa ii-license disc zeemoto zakhe izamchaphazela ibhizinesi, akakwazi ukwenza imali ngolo hlobo. So i-owners okanye uxanduva lukubo bobabini, umqhubi oqeshiweyo kunye ne-owner. Imoto mazibe semgangathweni, ne-owner mayizame icacise uba imoto eqeshelwa uba iziqhube naye uba mazibe semgangathweni ngolo hlobo. Alright. Asishiye lapho ke sithathe ilikhefu leflex ngci. Do join us after this final ad break. We'll be right back. Welcome to a very final segment. Siyaqhubeka futhi nenzaba yethu. Kepha singaqhubeka asithathe ke our last caller sina Colin ulapha eMidvaal. Very good afternoon to you. Welcome. Welcome, Colin speaking here. Thank you for taking my call. Thank you so much for calling. What's on your mind? Talk to me. Thank you very much. I just have a question here. Earlier this month, on the 5th of August, I was issued with an infringement notice. So it's more than 20 days now, and I'm not picking up that from my records, from my banking app. I even called the contact center, Arto, to find out about the ticket. They don't see any records. So they're saying that it might have been delayed from being captured. So I don't know if is it something that will still come, or are they going to still capture it, because they said it should be captured within 10 days. If not, then it means that it won't be issued. So I just want to have clarity, because I just needed to pay it quickly so that I can be able to get a discount with that notice of 30 days period. So what happens now that it's after 3 months, now I'm getting that outstanding fine? Okay, Colin, thank you so much for that all-important question. And he's raising a different dimension here to this conversation. It's very important. It's very important. I think he's correct in terms of ilandogi timelines, but simple. Uba xa ufumene itikiti, ela tikiti fanele ibe captured within 10 days. Njengoba enalo nje mhlambe elifumene la tikiti he picked it up. Fanele aye kumasipala. Uba ngabalika capture issue, it's important that abachaza about this issue. Mhlambi bazathi no, you still have got 30 days or so. So fanele mhlambi akwazi baphinde iye mhlambi within the 32-day period it should really be up. It's important that vigilance kumqhubi, very important, so that akwazi ubenefita kula 32-day period ela 50% discount. So siyayikhuthaza that kind of culture bangabenetikiti zangaphambili. So at least they still like another 21 days that is left, because it is still within a 10-day period. Makaphinde aye phaya, I hope it's not that much far, but he will be able to benefit. But abuze noba ziphine outlets zethu okanye aye napha ku-website yethu arto.gov.za. He can get an alternative number, even if it's our office number. Apho mhlambi anobuza more details. The call center number is also there. We also have our number, our desk, which is 087 285 0500. But i-call center number yethu but simple ileyo ithi 086 122 7861. It is 086 122
7861 Okay. siyacela uba abayisebenzise abaqhubi loo number leyo okanye bangaba ku-after working hours loo number abaye kuwebsite yethu kwenzela uba bayisebenzise kakhulu especially kuyavela neento zezi-scams ngamanye amaxesha ufumane imessage ekuthreatenisha uba hayi uzawubanjwa yangaphambili funela la number uzama uqonda okanye kuyenzeka ngamanye amaxesha ufumanisa ukhona okungxamisekileyo kuthiwa hayi bhatale eli tikiti zama uba uya ngaphambili uzama uba ulungise olu tikiti. Alright. Mabonke Mkhalibi, great chatting to you. Sabonga kakhulu ukuhlanganyela nathi. Siyabulela kakhulu futhi Siphiwe. Alright, thank you. Siphinde sibuya kwakhona. Kwanyana buke sesifike emaphathelweni ehlelo lethu namhla. Many thanks to our guest for making time to be with us on the show today. Ngithaza bonga kanye nani mbabukeli ngoba nathi kuze kube manje. Sihlangane futhi evile elitako. Lapha sihlangana ke lenye indzaba letawutsinza nine nemalungelo eni njengoba from me Simphiwe Ngcongwane and the rest of the team sithi nisale kahle, wishing you all a great week ahead. Cheers. Aumela